Naglalakaw da si Painarding, mauranon da, grabe, biudang pigo urula na. Ang uran da, agaro ng kunya, nagsasalimag yun na da. Ngunyan, habang naglalakaw-lakaw da mga si may Painarding, nagsirong da siya duman sa harong kan sa iyang amigo. Pag sirong niya da duman, tamang-tama lang da, dahil da siya nababasa mga pangga. Hapon na to eh. Baga ano daw takan na mga panahon na ito mga pangga, si padihon niya dumanta, dangan si madihon niya ay naglalabing-labing. Gara aksidente niya nga madadangugan mga pangyayari, mga kaganapan. Di iyo, habang nagsisirong-sirong da duman mga pangga si Painarding, naadangog niya da duman sa laog kan harong kampadihon niya, tumaramda su babayi. Tuminaramda. Gum! Kuminuldas! Buminural ako da sumata ni Painarding. Ano nakubanan da si Painarding na nadangog niyang biyo duman sa harong kampadihon niya. Nagtaram sa babae ng gum kuminuldas. Ay, daw isa man makadangog kayo. Talagang maburol ako ang mata. Nagngalas da si Painarding. Ano daw nga itong kuminuldas ngayon? O di si Painarding da, baliwala sana. Dahil nagmangnok ito, dahil man kayo nagpapara interest na gayo. Pigpabayaan niya sa naman, tapi gahalat niya maghuraw ang uran. Nguya, mga perang minuto ang makalipas mga pangga, daya pa da nagpupundo sa uran. May nadangog na naman da si Painarding. Daman doon sa laog kang... bigla da nagkarong-katong da duman sa laog kang harong. Ano, nagkahurulog da so mga dilata da. Nadangog niya da kuminurahaw so babaye. Gum! Sulata! Si Painarding da mga pangga, nagngalas na ano dong ito. Subago nga kuminuldas. Ngunyan da, susulato na. O di si Painarding da mga pangga, da isa na. Ngunyan mga aban-aban, mag-iihuraw na da suuran mga pangga, ano, nagluwas da su padiho niya duman sa harong. Ano, pagbukas da kampinto ka su padiho niya, magkanumpungan sinanduwa. O, padi, kumusta? Nagkurumustahan pa. Sabi da ka su padiho niya, ano, padi, subago ka pa niyan. Sabi ni Painarding, ay yung padi, subago pa ko digdi, poon kan may kuminuldas. Subago pa ko digdi pa din nagapahuraw, poon kan may kuminuldas, hasta sa may nagsurulat na. Nagsurulat na lang. Kan mahiling ni padi niya duman sa luwas kang harong, subago ka pa digdi padi. Subag! O ba padi, poon kan may kuminuldas. Salamat kay Manoy mong Arlan Azor. Ano sa pagpadarakan istorya sa Facebook. Thank you so much and Merry Christmas. Pagramdam ini po istorya sa nakat, hang isip, imbento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di nangangahulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po imbento sa na, dahil po sinasadya. Alright?